Pak Ustaz, saya ingin mendapat pencerahan tentang cara beruduk. Cara beruduk. Bila sebelah kaki berbalut dan tidak boleh kena air karena operation, patah kaki akibat aksiden. Bolehkah dia beruduk dengan air tanpa membasuh kaki yang berbalut dengan bandage atau disimin, atau dia tayamum saja? Bagus pertanyaannya. Dari seorang profesor. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, hukum dalam Islam ada dua. Hukum azimah dan hukum rukhsah. Hukum azimah maknanya hukum asal. Hukum rukhsah maknanya hukum kelonggaran atau keringanan. Salat fardu yang 5, satu di antaranya qiyam, berdiri tegak. Tapi bila tidak mampu berdiri karena sakit, boleh duduk. Salat tidak sah kalau tidak ada uduk. Uduk dengan air. Nah, bila air tidak ada, atau kita berhalangan menggunakan air, seperti contoh tadi, kaki patah karena aksiden, lalu pakai perban atau bandage atau disimin, macam mana tidak beruduk, Pak Ustaz? Sedangkan kaki termasuk salah satu daripada anggota uduk yang wajib dibasuh. Jika keadaan macam itu, boleh ganti dengan tayamum. Uduk adalah azimah, hukum asal. Uduk diganti tayamum. Tayamum namanya rukhsah, kelonggaran. Jadi bila keadaan seperti itu, tidak dapat melakukan uduk secara sempurna, kita juga boleh tayamum. Malah tayamum bukan saja pengganti uduk, mengangkat hadas kecil. Uduk juga boleh jadi pengganti mandi junub, mengangkat hadas besar. Apabila sakit, tak boleh mandi, tak boleh kena air, maka tayamum dengan tanah sama dengan tayamum untuk uduk muka dan tangan. Namun demikian, ada setengah ulama mengatakan juga boleh ambil uduk seperti biasa, muka, tangan hingga ke siku, sapu kepala, dan jika yang patah dibalut dengan bandage atau disimin kaki kiri, basuh kaki kanan seperti biasa, sebab kaki kanan tak ada masalah. Adapun terhadap simin atau bandage atau perban di atas bahagian kaki kiri, cukup basahkan air dengan 2 tangan, kemudian sapu di bahagian atas telapak kaki dan bawah telapak kaki sampai ke tumit, sampai ke buku lali. Cukup disapu saja, cukup sekali, sebagai pengganti membasuh kaki kiri. Juga boleh. Jadi ringkasnya, terhadap orang yang kakinya patah lalu disimin atau dibalut, tayamum boleh,
dengan hanya sapu muka dan tangan hingga pergelangan. Begitu dalam hadis, bukan sampai ke siku. Cara yang kedua, boleh ambil uduk macam biasa, cuma sampai bahagian kaki yang dibalut. Cukup basahkan saja tangan macam kita menyapu kepala. Sama, exactly. Bukan dicucur air, bukan. Basahkan tangan, lalu disapu, diusap pada bahagian bawah dan atas telapak kaki hingga ke buku lali. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, kakak saya suaminya sakit. Saya ada kakak. Suaminya sakit, maknanya abang ipar saya. Dan suaminya karena sakit tidak dapat bekerja. Bila tidak ada pekerjaan, suami tidak dapat menyara istrinya sewajarnya. Karena tak bekerja. Bukan sengaja, tapi karena sakit. Pertanyaan, siapakah yang harus menjaga makan minum kakak saya, Pak Ustaz? Suami tak mampu untuk menyara isteri yang juga barangkali ada beberapa orang anak. Pertanyaan, siapa yang sepatutnya menjaga makan minum kakak saya? Adakah saya sebagai adiknya yang harus menjaga makan minum mereka? Hadirin dan hadirat, sebenarnya tanggungjawab asalnya bila suami tidak mampu untuk menyara isteri karena sebab-sebab tertentu, bebanan itu sebenarnya di atas family suami, jika ada. Apalagi bapa dari suami itu orang yang kaya. Kalau bapa miskin, lalu suami tersebut ada adik-beradik yang ada kemampuan, mereka yang sepatutnya handle. Sebab itu tanggungjawab daripada anaknya sebagai suami, abangnya, adiknya. Dan tidak ada salahnya andai kata anda sebagai adik daripada kakak yang perlu makan minum, bantu. Tapi yang bagi pandangan Ustaz, yang lebih utama adalah pihak suami, andai kata mereka ada kemampuan. Lain halnya jika tidak ada kemampuan, lalu kita sebagai adik ke abang dari kakak yang kesulitan, kita bantu. Baik, itu pandangan Ustaz. Yang ketiga, Pak Ustaz, pada hari Jumaat ini kita disunatkan memakai wangi-wangian antara lain. Banyak kelebihan-kelebihan hari Jumaat. Baca surah Al-Kahfi, bersalawat ke atas Nabi, memakai pakaian-pakaian yang indah khasnya bagi orang yang akan salat Jumaat, dan lain-lain, termasuk wangi-wangian. Yang timbul pertanyaan, sunat bagi kita memakai wangi-wangian pada hari Jumaat dan sebelum salat. Namun wanita yang memakai wangi-wangian semasa keluar di rumah, namun wanita yang memakai wangi-wangian semasa keluar dari rumah tidak digalakkan memakai wangi-wangian.
Betul? Wanita tidak digalakkan memakai wangi-wangian ketika keluar rumah. Dan jika memakainya juga wangi-wangian, maka dia harus mandi wajib karenanya. Saya agak keliru, Pak Ustaz, dan perlu penerangan lanjut. Hadirin dan hadirat, memakai wangi-wangian antara lelaki dan wanita berbeza. Laki-laki boleh memakai wangi-wangian walaupun terhidu oleh orang lain. Tapi wanita memakai wangi-wangian hanya untuk suami saja, keluarga saja. Oleh sebab itu, wanita bila keluar rumah akan jumpa dengan ramai orang yang bukan mahram, yang dia boleh kawin, sehingga orang tersebut terhidu suara buah bau harum, aroma yang menarik, sehingga terfikir sesuatu yang tidak layak difikirkan. Wanita tersebut yang memakai wangi-wangian dikategori sebagai penzina. Begitu dalam hadis Nabi. Maknanya, kalau gunakan istilah zina itu, dosa besar. Itu sebabnya dikatakan, orang yang berbuat demikian, dah terlanjur, dia mesti mandi, supaya bau itu jadi hilang. Hanya saja perlu diingat, setelah Ustaz baca banyak bab dalam hal ini, tidak bermakna wanita tidak boleh sama sekali memakai wangi-wangian. No. Sekedar untuk mengharumkan dirinya, memakai deodoran, odorono, untuk disapu pada ketiak, memakai harum-haruman sekadarnya, tidak mencengkam, aromanya keluar sekedarnya, sepakat ulama mengatakan hukumnya boleh. Apalagi ketika mereka itu dalam keadaan haid. Ada darah kotor yang keluar, yang kadang-kadang membawa bau yang tidak enak. Lalu dia hendaklah memakai harum-haruman sekedarnya. Dibolehkan. Yang tak boleh apabila keluar rumah memakai harum-haruman yang tercium oleh laki-laki lain sehingga terfikir sesuatu yang tidak elok dalam fikiran mereka. Setiap ada laki-laki yang merasa demikian, karena harumannya dia membawa dosa. Berapa banyak orang yang merasa begitu, dia tetap akan dosa. Wallahu a'lam. Begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, sahabat kami baru kematian suami, Pak Ustaz, yang kami tak dapat hadir ketika pengkebumian atas sebab-sebab tugas atau barangkali jauh. Kawan kami, yaitu isteri seseorang, suaminya meninggal dunia. Kami sepatutnya datang untuk takziah. Turut berduka cita. Bahasa kita berkabung. Pada hari pengkebumian suaminya yang meninggal itu, kami tak dapat hadir, tak dapat datang. Pertanyaan, apakah benar Pak Ustaz kata-kata seorang ustazah
kamu tidak boleh datang ke rumah wanita tersebut. Sebab mereka dalam iddah. Tak boleh ziarah. Karena wanita tersebut dalam iddah. Dan iddah wanita kematian suami adalah 4 bulan 10 hari. Tertera dalam Al-Quran. Arba'ata ashhur, 4 bulan dan 10 hari. Itu iddah. Dan bila dia dalam keadaan hamil, iddahnya sampai dia melahirkan anak. Pertanyaan, kami jadi tak faham Pak Ustaz. Betulkah wanita dalam iddah tidak boleh kita ziarahi? Ustaz dah dengar ucapan ustazah berkenaan yang mengatakan tak boleh kita ziarah wanita yang kematian suaminya sebab mereka sedang iddah 4 bulan 10 hari. Itu urusan dia dengan Allah. Mengapa kita mesti ganggu mereka? Terus terang, Ustaz tidak setuju dengan pandangan ustazah berkenaan. Sebab makna iddah iaitu masa menunggu. Tidak boleh kahwin. Selama itu, selama iddah, tak boleh kahwin. Tidak boleh memakai make up. Memakai pakaian-pakaian yang cantik. Cukup pakaian sederhana saja. Dalam iddah. Tak boleh keluar rumah 4 bulan 10 hari kecuali darurat. Karena sakit atau ada urusan bank, itu darurat. Boleh. Hanya itu larangan-larangan utama bagi wanita kematian suami. Tidak pernah datang dari Nabi SAW larangan ziarah wanita yang sedang dalam iddah kematian. Malah Islam menganjurkan kalau rakan kita dalam kesedihan, datangi, hiburkan dia. Jangan murung sendirian. Kawan-kawan baik datang ziarah, hibur. Kalau perlu bawa makanan, beri dia, meringankan bebannya, membuat dia jadi happy. Beri nasihat, sabar. Mudah-mudahan kematian suami awak ada hikmahnya. Alhamdulillah dia mati dalam keadaan baik. Sekali lagi, tidak ada larangan dari Nabi ziarah wanita yang sedang dalam iddah karena kematian suami. Minta maaf kalau Ustaz tidak setuju dengan pandangan Ustazah tadi. Sampai melarang. Tak ada. Larangan itu tak ada. Dan yang terakhir, seorang jemaah yang saat ini berada di Scotland, suami istri, bertanya, untuk peringatan kepada diri saya sendiri, kalau boleh jangan digunakan perkataan naza' bagi orang yang akan meninggal dunia. Karena ia khas untuk orang yang tidak beriman. Lebih tepat, mungkin kita gunakan istilah tenat ataupun sakaratul maut.
Wallahu a'lam. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah sebut berkali-kali sebelum ini. Setahu Ustaz tidak ada larangan menggunakan istilah naza'. Naza' maknanya mencabut. Mencabut nyawa. Dan untuk istilah naza' ini ada dua istilah lain lagi. Sakaratul maut. Sakarat maknanya mabuk. Sakaratul maut, mabuk mati. Fikiran sudah tidak center lagi. Sakaratul maut. Sakarat maknanya mabuk. Sebagaimana firman Allah, la taqrabus salata wa antum sukara. Jangan kamu dekati salat bila kamu sedang mabuk. Sakarat, sukara sama. Dan istilah ketiga adalah tagharghar atau ghargharah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi ma lam yatagharghar." Allah menerima tobat hamba-hambanya selagi hamba-hambanya itu belum tagharghar. Tagharghar ini makna asalnya suara yang keluar. Uh, uh, biasanya itu suara orang yang akan meninggal. Yang istilah setengah-setengah kita seperti keadaannya insang ikan. Ikan bila tidak mati, tagharghar itu bunyi suara menunjukkan orang tersebut tak lama lagi akan meninggal dunia. Tagharghar atau ghargharah. Ketiga-tiga istilah ini boleh kita gunakan. Tak kira siapa yang akan meninggal dunia. Sakaratul maut boleh, naza' boleh, tagharghar juga boleh. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya untuk kita semua. Mari kita akhiri dengan doa yang kita pelajari tadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Khasnya ilmu yang berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Berilah kami rezeki, Ya Allah, yang baik, halal lagi diberkati. Dan terimalah segala amal-amal saleh kami. Allahumma hfazna bil Islam qa'imin wahfazna bil Islam qa'idin wahfazna bil Islami raqidin wala tushmit bina aduan wala hasida. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin khazainuhu biyadik wa na'udzu bika min kulli syarrin khazainuhu biyadik. Ya Allah, peliharalah kami dengan Islam ketika kami berdiri, ketika kami duduk, ketika kami berbaring. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau beri kuasa kepada musuh kami. Jangan Engkau beri kuasa kepada orang-orang yang dengki pada kami. Ya Allah, kami memohon kepadamu segala bentuk kebaikan yang kesemuanya berada di tangan-Mu. Dan kami juga mohon, Ya Allah, kiranya Engkau lindungilah kami dari segala bentuk keburukan yang kesemuanya ada di tangan-Mu.
Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, berilah kami. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasib